nekang. Bersukan ngeti. Ngalih hidup mati bakal ngalih Om Swastiastu. Swastiastu. Dut, mainang né, Dut. Oh, mainang ketengan lagu di. Oh, ujan-ujan kéné nang tampiasan. Oh, belusan lagu nang ngesan. Oh, bangsa nang ujan to gelem. Aduh, kadén menyén téh ja Ketut. Kéngkén, Tut, kéngkén, Tut, aku aduh. Cang lepas ini, kan sudah inang aja. Oh, sudah inang, dak jangan. Jadi tinggalin dulu, ya, aja bengang-bengong tuh. Kéngkén jadi guru aja gitu dah dosen. Aduh, kapira syarat Ketut mai itu, utamanya kan ulian tainan. Gitu. Ah, Bang Man tadi naik rumah dulu ini gitu. Boleh tiang tampil. Ah, itu Ketut uning-uning merhatian guru, ngintip to, ngintip guru to. Terus uning ari guru. Nang men maru to, Ketut orang. Oh. Nah, ini tuh. Guru, guru. Nah, sing ada lén, ané ngranang guru pangenan to, ané tolih Ketut maru. Ah, besik. Budaya niragané to né gumanti agon guru sukses. Budaya niragané to pang sing ya tambis-tambis ilang, pang sing ya tambis-tambis ical, rerem. Oh, né merasung sak angkat guru. Ngenahang buku cara jani. Apa buin? Para alit-alit. Oh, para truna-truni. Nah, bilih-bilih silih tunggil, ya, para janané. Makéhan to sing éling, makéhan to sing onang. Ya, melajahin basa Bali. Melajahin aksara Bali. Itu masih melajahin aksara Bali, sastra Bali. Liunan sing onang, liunan sing pati rungu, kéto nyén to. Oh, kénten ya, berarti nika né ngawinang guru dados kénten ya. Tosan ané anggon guru suksekel, yén suba kakéto, kawéntenan jani, keadaan cara jani, ané anggon guru sebet sing ada ulian. Kar ilang itu basa Balin iraga. Ya makejang sing ada rungu. Oké, kénten ya guru, eh. To ané anggon guru suksekel. Nah, ané jani pang sing énggalan ilang to. Basa Bali, sastra Bali, aksara Bali iragané. Jani kedot, kéto masih guru, no. Bandingang apa-apa, no. Napi ya? Jani ada tugas. Kéngkén carané totonan, pang sing ilang. Jani guru. Apa buin ketut, ané jani ketugasan guru. Ajahin jeg uling jani, ajahin jeg cenik-ceniké, ajahin jeg alit-alité mabasa Bali ané melah. Kéngkén abet ketuté basa Baliné pang maan tongos, bin. Nah, pang maan tongos ditu ring masyarakat umum, pamekas ring Bali itu, menurut pangidih guruné tekén itu. Guru masih kar mausaha. Ya, duaning guru nindihin ané madan basa Bali. Duaning guru éling tekén basa Bali totonan pinaka basa ibu, pinaka cihna Bali, pinaka kabalian iraga, ya, kabalian iraga pinaka jatma Bali. Gitu, nyebut. Karena kan luar biasa itu kadang, tapi kadang tuh ada yang pakai bahasa Bali gitu, ada yang aksara Bali.